Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ning, Oktoba shata, praw 8 ya shana lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Shim Rem Hpraw Mai yaw na tang madun sa wa na re. Dingda ginwang ginjaw, Namhpak ga ginwang, komiti kawn, woi awn ai hte Oktoba praw 8 ya shani, Je Dau Bum kaw, mungchying mungsha ni hte rau, hkrum tsup akyu hpyi hpawng, galaw ai lam lit nga salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Namhpak ga ginwang, KIA masat masat dap dung kaw, mara raw, wunli la, chyeju shakawn akyu hpyi hpawng hpe, mungchying mungsha 140 jan, sa du shang lawm ai hte, galaw la lu sai lam, Namhpak ga ginwang amu madu salang kaba, Maraw Brang Mai tsun ai. Ginwang komiti kawn woi awn nna galaw rai nga, dai gaw ya anhte gaw chyeju shakawn akyu hpyi hpawng san san hku na woi galaw re law. Akyu hpyi hpawng lamang hta KIO ginjaw komiti salang ni, magam gun ni, majan shang nga ai myit rum share ninghkring ni, hpyen yen tsin yam hkrum nga ai mungshawa ni, matsan jahkrai ni yawng a matu laksan akyu hpyi la ai lam shi sawk kalang shiga jaw da ai re. Putau ginra shara shagu hta Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mungsha nga dum nta hkan shang nna masha jahpan hkan hta ai lam ni lata lana galaw nga ai re nga, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten shana aten lai nga hkawm ai mungsha ni hpe lata lana sawk jep nga ai sha n-ga, dum nta hkan shang nna masha jahpan shang jep ai lam ni ting yang galaw nga ai re nga nna, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Mungsha ni hpe jep ai lam, lawa ngan ni hpe hpyen lahkawn ai nga nna, mungsha ni tsun ai. Dum nta hkan shang jep mying jahpan hkan hta na, sumtsan hkawm nga ai nta masha nga yang, gara kaw hpa bungli galaw ai ngu du hkra, jep ai re majaw, mungsha ni grai hkrit nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, Myen mung ginra shara shagu hte Jinghpaw mung ginra nkau ni hkan, June shata kawn, hpung, internet lai pat kau nhtawm, mare buga shagu, hpyen shamu shamawt ai lam, ting yang galaw nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Sagaing Jinghpaw mung jarik na, Pinlebu hpe NUG masat langai majan ginra kata na, PDF hte Pa Ka Pha pawng hpawng hpyen hpung ni kaw, Oktoba shata praw 8 ya jahpawt htim gasat zing la lu sai lam, shawng lam lit nga ni sana wa ai kaw na chye lu ai re. Pinlebu kaw dap jung nga ai, Hkamaya 16, Hkamaya 363, Hkamaya 368, Hkalaya 87, Hkamaya 101, Hkalaya 301 dap ni hte SNA, Pyusawhti hpung ni hpe PDF hte Pa Ka Pha pawng hpawng hpyen hpung ni kawn lai wa sai August shata 15 ya shani kawn htim gasat hpang ai re. Pinlebu majan hta Myen Hpyen Gumshem Dap na machyu pala sanat laknak law law hpe padang dip la lu ai sha n-ga, hpyen bawng masha ni hpe mung lu rim ai hte, gade ram lu rim ai hpe gaw tup hkrak n chye matut sagawn nga ding yang re. Myen Hpyen Gumshem Dap ni gaw Pinlebu hpe tat sum kau ai hpang, jet fighter nbungli mali hte numdaw sanit lang bawm jahkrat gap gasat ai majaw, mungsha dum nta law law wan hkru hten za nga ai lam na chye lu ai.